Helo, symai a chroeso i sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU Busnes. Gobeithio bod pawb yn iawn. Yn benodol yn y sesiwn hon byddwn ni yn canolbwyntio ar rhandalwyr a wedyn mynd ymlaen i'r ochr gyllid o refeniw, costau ac elw. Felly rhanddeiliaid, mae'r testyn yma'n eithriadol o bwysig yn y byd busnes. A mi fydd o hefyd yn y pwnc yma, ac os ydych chi'n mynd ymlaen i astudio y pwnc ar lefel uwch. Rwan, rhanddeiliaid yw y grwpiau o bobl sydd efo diddordeb yn y busnes, a mae'r diddordeb hwnnw'n gallu bod yn un positif cadarnhaol neu yn negyddol, neu mae'n gallu bod i dibynnu ar sefyllfa y grŵp yn gallu bod y ddau ohonynt. Gallu rhanddeiliaid fod yn fewnol neu yn allanol. Felly, rhanddeiliaid mewnol ydy y grwpiau o bobl sydd o tu fewn y busnes, y gweithwyr, y rheolwyr, y perchnogion, y cyfranalwyr a buddsodwyr. Felly, y gweithwyr a rheolwyr sy'n cael eu cyflogi, y perchnogion, efallai pobl sydd wedi dechrau'r busnes, a'r buddsodwyr a'r cyfranalwyr sydd wedi rhoi arian i mewn am gyfran o'r busnes. Ac yn allanol, cwsmeriaid, y gystadleuaeth, llywodraeth, cymuned leol ac undebau llafur. Felly mae'r ddau grŵp dwi'n newydd sôn am rwan yn gallu cael ei effeithio mewn ffordd positif neu negyddol. Felly dwi'n mynd ymlaen rwan i sôn am Parc Oakwood ac mae wedi bod yn newyddion yn ddiweddar efo Parc Oakwood wedi cau yn annisgwyl oherwydd diffyg arian. Mae'r effaith hyn yn handwyol iawn, yn negyddol iawn ar nifer fawr o bobl, neu nifer fawr o grwpiau o rhandalwyr neu rhanddeiliaid. Felly newch chi weld y fama, mae o wedi cael ei leoli'n Sir Benfro. Mae o yn bar cantir mwyaf Cymru. Ond jyst i roi cyd-destun i chi, mae'n cyflogi 200 o bobl. Felly, dychmygwch rhywbeth tebyg ydy unrhyw atyniad antur fel Alton Towers neu Zip World. Neu fysa fo'n gallu bod yn rhywbeth fel yn eich ardal leol chi, fysa fo'n gallu bod yn atyniad fel amgueddfa, neu beth bynnag. Ond beth ni eisiau ddall ydy yr effaith mae'n gael ar y grwpiau gwahanol yma. Felly, os chi'n sbio rwan, pa effaith mae Parc Oakwood yn cael yn ei gael ar rhanddeiliaid? Gweithwyr a rheolwyr yn colli swyddi. Maen nhw'n colli bywoliaeth, maen nhw'n colli cyflogau. Buddsodwyr a'r cyfranalwyr yn colli yr arian y maent wedi rhoi mewn i'r busnes. Yn allanol, efallai bod gan Oakwood gwsmeriaid ffyddlon oedd yn mwynhau y profiad, efallai bod ysgolion lleol yn mynd yna ar dripiau. Mae'r cymuned lleol mewn ffordd bositif yn mynd i gael ardal yn dywelach oherwydd llai o dagfeydd traffig, ac efallai bydd yr amgylchedd leol yn gwella fel llai o lygredd sŵn ac aer. Ond hefyd mi fydd yr ardal leol yn dioddef yn fawr oherwydd pobl sydd wedi colli gwaith yno, fydden nhw ddim yn gwario, fydd yr arian maen nhw'n gael ddim yn mynd yn ôl i gymuned, achos gyda nhw'n cyflogau, ac efallai sgil effaith hyn fydden nhw'n symud i ffwrdd i chwilio am waith. Pwy arall sy'n cael ei effeithio mewn ffordd negyddol ydy busnesau lleol eraill fel gwestai lleol, achos mae Sir Benfro yn ardal dwristiaeth lle mae ymwelwyr yn dod yno, a un o'r pethau sy'n tynnu ymwelwyr ydy parc thema fel Oakwood. Felly gall gael effaith negyddol ar westai, siopau lleol yn colli allan gan fod llai ymwelwyr, fatha garages petrol, fatha siopau tai bwyta. Felly, hefyd, effaith negyddol a effaith positif ydy efallai fysa'r cystadleuaeth, pwy bynnag ydy'r cystadleuaeth, mae gynnw lai o gystadleuaeth rwan, os ydy Parc Oakwood wedi cau, sefyllfa bod atyniad arall yn yr ardal, a maen nhw efallai mynd i gael mwy ymwelwyr oherwydd Oakwood wedi cau. Pwy arall sy'n cael ei effeithio? Di hwn ddim lawr. Mae'r llywodraeth yn mynd i gael ei effeithio negyddol. Achos rwan, mae 200 o bobl allan o waith, a mae'r pobl yna yn mynd i hawlio budaliadau benefits di-waith.
Hefyd, fydd y pobl sydd allan o waith ddim yn talu treth i'r llywodraeth, felly maen nhw'n colli allan ddwywaith, maen nhw'n gorfod talu pres allan mewn budaliadau, a maen nhw'n derbyn llai mewn trethi. Felly fyddwch chi weld yn fama, nifer o ran alwyr yn cael ei effeithio yn bositif ac yn negyddol. Okay. Dwi am symud ymlaen i Refeniw. Okay. Felly, da ni'n sôn am y refeniw, costau ac elw. Eto, mae hwn yn sylfaen bwysig iawn i lot o'r gwaith cyllid da chi'n mynd i wneud yn y byd busnes, yn y maes busnes TGAU. Felly, newch chi weld, mae refeniw, mae yna lot o dermau arall am refeniw, fel trosiant, derbyniadau, incwm a refeniw, sef yn syml iawn yr arian sydd yn dod i mewn i'r busnes wrth iddynt werthu eu nwyddau a gwasanaethau. Okay. Felly, refeniw, sôn am awkward cynt, refeniw i awkward fysa yr arian maen nhw'n wneud wrth werthu tocynnau. Yr arian maen nhw'n wneud yn y parc ar werthu diodydd, bwydydd, candy floss, tegannau, be bynnag, unrhyw gost ychwanegol am reid os da fast passes. Felly, yr incwm maen nhw'n wneud, yr incwm i Tesco ydy'r holl fwyd maen nhw werthu, a diod maen nhw werthu, yr arian sydd i mewn o werthu. Felly, mae yna fformula pris pob uned, felly be bynnag ydy pris pob uned, esiampl fysa bod Alton Towers yn costio 36 pint i mynd i mewn, a da chi'n lliosi hynna efo faint o bobl neu faint o docynnau maen nhw wedi werthu, a dyna fydd y cyfanswm refeniw. Felly, esiampl, mae busnes yn gwerthu crysau tŷ am 11.99 ceiniog, ac ar gyfartaledd mae'r busnes yn gwerthu 1,700 o grysau tŷ bob mis. Felly, i weithio allan y refeniw, yn syml, mae hwn yn gyfrifiad eitha sylfaenol. 11.99, lliosi efo nifer o grysau tŷ maen nhw'n werthu pob mis. Felly, yr incwm fysa 20,383 o bunnoedd. A dyna fysa cyfanswm y refeniw, yr arian sydd yn dod i mewn i'r busnes. Y costau. Dyma'r arian mae busnesau'n ei wario i redeg y busnes. Dyma di'r arian sydd yn gadael ac yn mynd allan o'r busnes. Mae'r rhain yn cynnwys rhent am ddefnyddio adeilad, cyflogau y gweithwyr, da ni'n edrych ar brynu stoc neu deunyddiau, be bynnag mae busnes isio i greu. Felly, ar gyfer caffi, y stoc fysa cynhwysion, fatha bara, ham, fysa fo'n gallu bod yn ddiodydd oer, trydan, dŵr, nwy, costau eraill, reit cyffredin, yswiriant i ddiogelu'r adeilad, hysbysebu i godi ymwybyddiaeth. Fysa fo'n gallu bod yn, mae'n siŵr bod chi'n gallu meddwl am lot mwy na fi, fysa fo'n gallu bod yn ffôn symudol. Meddyliwch am y costau ni sydd gyda ni bob dydd, costau fel costau tanysgrifio fel Spotify, Netflix, ffonau symudol, yr arian sydd yn mynd allan. Costau sefydlog, yn Saesneg, mae'r cliw fixed, sefydlog. Mae'r arian yma'n aros i'r fath. Mae'r costau yma'n aros i'r fath. Dim ots faint o nwyddau bydd busnes yn ei cynhyrchu neu'n ei gwerthu. Os di busnes yn cynhyrchu 1 nwydd neu 1,000 o nwyddau, bydd yr rhaid o dal i'r rhent o hyd, a di'r ffigwr yna ddim yn mynd i fyny, ddim yn mynd i lawr. Os ydy'r cwmni'n gwerthu 1,000 neu 1, mae'r rent yn aros i'r fath. Okay? Enghreifftiau eraill yw trethi busnes, yswiriant. Os da chi'n cael benthyciad o'r banc, da chi'n gorfod talu hwnnw nôl pob mis, a gan amla, mae hwnnw wedi cytuno a mae'r ffigwr yna yr un fath pob mis.
Costau newidiol. Rwan, costau newidiol, mae'r cliw yn y term. Mae'r costau yma yn mynd i fyny ac i lawr yn dibynnu ar faint o nwyddau mae'r busnes yn cynhyrchu. Os ydy'r busnes yn cynhyrchu 10, mi fydd angen prynu deunyddiau ar gyfer 10. Os angen cynhyrchu 100, wel fydd y cost newidiol yn mynd i fyny achos ydych chi angen prynu deunyddiau neu cynhwysion ar gyfer 100. Os ydych chi'n cynhyrchu 5, wel mae cost newidiol yn mynd lawr. Felly mae hwn yn uniongyrchol yn gysylltiedig efo deunyddiau efo faint o deunyddiau sydd angen i gyd fynd efo y lefel cynhyrchu. Enghraifft, os di cwmni'n cynhyrchu lot llawer iawn mwy efo peiriannau, mae hynny'n golygu wedyn mi fydden nhw angen mwy o drydan. Neu fwy o nwy, neu eisiau mwy o weithwyr i mewn. So mae'r costau yma mynd i fyny os di lefel cynhyrchu mynd i fyny. Felly, beth da ni eisiau gwneud ydy, da ni wedi gwneud y revenue, sef yr arian sydd i mewn, a di roed y fformula revenue. So rwan, da ni eisiau roed y fformula cyfanswm costau. Felly, da ni eisiau adio'r costau sefydlog i gyd, sef y costau sydd ddim newid. Wedyn, da ni eisiau cael eu cyfanswm i hwnna. Da ni wedyn eisiau costau newidiol, sef cael costau sydd yn newid. Okay. Da ni'n adio'r ddau efo'i gilydd a da ni'n cael cyfanswm costau. Felly dwi wedi roid esiampl yn fama. Pob mis mae'r busnes yn creu crysau T yn talu 400 y mis mewn rent. Felly mae hwnna'n aros rhy fath, mae hwnna'n gost sefydlog. Mae nhw'n talu 225 punt y mis ar yswiriant. Mae nhw yn talu punt 50 am y deunyddiau i greu pob crys T, 7,500 ar gyflogau. Maent yn creu 3,000 o grysau T bob mis. Felly, mae lot o bobl ifanc yn cael ei dal efo math yma o gwestiwn. Okay, a na ddweud chi lle maen nhw'n cael ei dal. So mae hwnna'n eitha straightforward yn dydy yn fama lle mae o'n dweud 400, 200, ymwyswiriant, ydych chi'n adio hwnna efo'i gilydd, mae'n rhoi 625 i chi. Okay. Rwan, 7,500 ar gyflogau. Ia. Ond wedyn mae gennym ni punt 50 i greu pob crys T. Be mae lot yn neud ydy adio'r 400, 225 a 7,500 a dim ond adio punt 50. Ond be ddylsach chi'n neud efo'r punt 50 yma ydy lliosi fo efo nifer y crysau T. Okay. Felly, 400 a 225 a 7,500 yn neud 8,125. Wedyn, mae nhw'n eisiau creu 3,000 o grysau T am punt 50 yr un. Felly mae'n 3,000 llosi fo 1,50 sy'n rhoi 4,500. Felly, da ni'n adio'r cyfanswm sefydlog, sef 8,125. Da ni'n adio'r cyfanswm newidiol, 4,500. A wedyn, da ni'n adio'r ddau efo'i gilydd, a mae hwnna yn rhoi 12,625. Felly, bellach, da ni wedi, efo'r esiampl o cwmni crysau T yma, da ni wedi cael y cyfanswm o cyfanswm revenue, sef yr arian sydd i mewn. Da ni rwan wedi cael y cyfanswm costau, sef yr arian sydd yn mynd allan. Felly'r cam nesaf wedi gweithio allan os yw'r busnes yn gwneud elw neu colled. Cofiwch, dwi'n gwybod mae hwn yn amlwg, ond mae rhaid ni'n siŵr bod ni'n dall. I wneud elw, rhaid bod y revenue neu incwm y busnes yn fwy na cyfanswm costau y busnes. Os yw revenue yn llai, yna mae'r busnes yn gwneud colled, loss. Okay. Os yw'r ffigwr yn fwy, dyn ni'n elw. Fformula'r elw yw y revenue, yr arian sydd wedi mewn, tynnu'r cyfanswm costau. A'r cyfanswm costau, cofiwch, ydy'r cost sefydlog a ydy'r cost newidiol. Os yw'r ffigwr yn golled, gwneud chi'n siŵr bod chi'n rhoi minus neu ffigwr mewn cronfachau. Felly, yn yr esiampl yma, mae'r busnes creu crysau T wedi cael revenue, ymdech chi'n ôl, rwy'n chydig o slides, 20,383.
Ac efo cyfanswm Costau 12,625, felly syml iawn, sy'n gweld y ffigwr ar y top yn fama, y fformula fama, da ni yn 20,303 tynnu 12,625, a mae hwnna'n rhoi elw i ni o 7,758. Felly, mi fedrwch chi gael hefyd cwestiwn ar, gydag esiampl, eglurwch y term cos sefydlog. Gydag esiampl, eglurwch y term cos newidiol. Ac falle fydd yna stori yn y cwestiwn, a fydd rhaid i'r esiampl ddod o'r stori. Okay. Reit, felly, cyn i fi orffen, mae'n bwysig bod ni yn edrych ar just rhywbeth o tips adolygu, a dim tips adolygu, ond tips wrth baratoi ar gyfer prawf neu arholiad. Pwyll y gofal wrth ddarllen pob cwestiwn. Okay. Peidiwch â darllen unwaith, darllenwch o ddwywaith a tair gwaith, a wedyn da chi'n tanlinellu y geiriau gorchymyn fel eglurwch, disgrifiwch, rhestrwch, lluniwch, cyfrifwch, gwerthuswch. Da chi'n tanlinellu y geiriau gorchymyn. Felly pan da chi'n sbio nôl ar y cwestiwn, da chi'n gallu gofyn, ydw i wedi disgrifio, ydw i wedi gwerthuso. A jyst neud siŵr bod chi'n dall y gwerthuso, hwn dy'r un pwysig, egluro a gwerthuso. Egluro ydy da chi yn datblygu y pwynt da chi'n trio wneud. Okay. Ddoi fyny fe esiampl mewn munud. A gwerthuso ydy un ffordd o fynd ymateb i hwn ydy da chi'n edrych ar ddwy ochr rhywbeth a dod i farn. Okay. Efallai, so chi'n gallu dweud, eglurwch rhandalwyr sy'n cael ei effeithio gan wcwd yn cau. Wel, fysa ateb syml yn gweithwyr yn colli eu gwaith. A mae hwnna'n iawn, mae'n eitha syml, ond wedyn, ti eisiau datblygu fo, ti'n egluro fo, os fydd gweithwyr yn colli eu gwaith, ni fydden nhw'n cael cyflogau. Fi fydden nhw wedyn ddim yn gwario arian yn eu cymuned leol. Efallai fydden nhw'n gorfod symud i ffwrdd i chwilio am waith. So beth da ni'n neud wrth egluro, da ni'n datblygu'r pwyntiau. Be dwi'n deud yn disgyblion ni ydi, ar ôl wneud un pwynt, ti'n mynd, so what? Be felly? Os yn le i datblygu hwnna? Gwerthuswch ydy edrych ar y ddwy ochr o rhywbeth. Ellai y manteision, ellai yr anfanteision, mwy o ddatblygu dwys, dod i farn, awgrymu rhywbeth. Okay. Felly, cwestiwn sy'n gallu dod i fyny ydy a ddylai rhywun fynd i mewn i bartneriaeth busnes efo rhywun arall. A beth ti'n neud ydy a ddylai rhywun, so cynghorwch a ddylai rhywun, so ti'n gorfod dod i farn ar y diwedd, ond i ddod i farn, ti'n gorfod mynd, wel, y manteision o aros ar ben ei hun ydy cadw'r elw, neu penderfyniadau cyflym, ddim yn gorfod gofyn wrth neb, ond yr anfantais o hynny ydy mwy o straen, diffyg arbenigedd, a wedyn ar y diwedd, ar ôl pwyso a mesur y ddwy ochr, ac y ddwy ochr o fynd i mewn i partneriaeth, da chi'n dod i farn. So cofiwch y termau yma, okay? Eglurwch, disgrifiwch, gwerthuswch, rhestrwch, cyfrifwch. Cyfrifiannell, hyd yn oed os ydy'r cyfrifiad yn un syml, a da chi'n meddwl bod chi'n gwybod, siŵr eich bod chi'n gwybod, ond da chi dal yn defnyddio'ch cyfrifiannell, a da chi yn gwirio'ch ateb o leia dwywaith. Okay? Holl bwysig, achos o dan amodau arholiad, mae pethau yn gallu mynd yn wirio'n weithiau, a da chi'n trio brysio, da chi'n trio pwyllo, a mae pethau'n mynd yn fler, felly. Un arall, sôn yn cyffredin, premeser a phensel ar gyfer llunio graffiau. A un peth arall pwysig sydd ddim i lawr y fama ydy cofiwch roed ar ôl ffigwr, os di'n sôn am ganran, rhowch canran i lawr, neu rhowch y swm arian i lawr. Okay? Achos os da chi jyst yn rhoi 50, mae'r arholwr eisiau gwybod os da'n 50 punt, 50 y cant, 50 ceiniog, 50 o unedau. Okay? Felly, dwi wedi siarad efo chi am 20 munud bellach. Felly,
Gai dynnu'ch sylw chi at wefan Carlam Cymru. A mae'r linc ar y gwylod yn fama. Mae'n wefan hynod ddefnyddiol ac yn edrych ar nifer y fawr sylweddol o bynciau yn y Gymraeg ac yn Saesneg ar gyfer pynciau TGAU, uwchgyfrannol a safon uwch. Felly mae yna lwyth o adnoddau a fideos ar gael yn fanno i chi ar nifer fawr o destunau. Felly gai eich arwain chi at, mae'r linc ar y wylod hwn, carlam.cymru/cy. Felly, gai ddymuno dda i chi yn eich sesiynau adolygu wrth fynd ymlaen a pharatoi at yr arholiad. Pob hwyl i chi. Tara.